Hello, sopite ho, nabonchauvin Kuki Mix Movie Explainer in welcome kahin bol uve. Tuchung hin lungset umtah Korean drama movie khat explain ana bol u hite. Hiche channel a hi nahung lutna masapen hile, lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh dingin amasan naheng uva kahung tauvin ahi. Movie explain ihin bol diu amin chu ahile His Last Present akitin ahi. Movie chu explain ana pan tau hite. Koiham acha athi ding phal dinga? A movie hung kipat pat na hin, mipa khat in achanu birthday loupi tah ana bolpeh got in, hijeh chun chapang tamtah aloi agol ho jong chu ana kou khom in ahi. Hichea a birthday neinu hi amin Sohee akitin ahi. Chule apa min hi Hyoyoung akitin ahi. Hyoyoung hi police officer khat jong ahi. Hitia hin achanu melhoi tah Sohee kitinu chu aloi agol ho koma hung lut dingin, hiti chun von hoi tah ahin kivon in ahung doh le, ginchat phah le helin akama pat a chun hetman louvin athi ahung longdoh tan ahi. Hiche jeh chun chapangnu Sohee chun mitlhi long pumpum in apa koma chun, Hepa, ve in, kakama pat kathi ahung longdoh doh jenge, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun apa in jong achanu Sohee chu ve jou talouvin, aganna thei lam pangin achanu chu apon hospital lam chu adeltho jeng tan ahi. Hichea hin achanu hi operation ahin bol leu, ama hi natna sangtah anei in ahitan, athin hi khel dingin ana um tan ahi. Hichea hin chapangnu Sohee hin apa koma chun, Hepa, kei vang dammo kit taponge, atin ahi. Hichea chun apa in jong achanu thusei chu ngai jou louvin, lonlhi pum chun achanu komin, Henge boi, napa keima kaum nai, nadam pai ding ahitai, ana tipeh in ahi. Hinlah sopite ho, ihet ma bang uva chun liver transplant hi gahmo khel thei hilou ahi. A donor kitopi hah kit ahi. Hiche jeh chun Hyoyoung hin achanu huhdohna ding ahin, a donor kitopi ding chu ana holin, achaina ahin Taijo kiti khat, jail a um khat hi ahin mutan ahi. Aman jong hiche Taijo chu achanu huhdohna ding chun ahin pujin doctor ho ahung vetsah tan ahi. Hichea chun ama hi phatecha check up abol leu, a donor chu akitoh vangin khamna thei ju le sa ana ha bol val jeh in gahmo khel thei hilou dan ahi. Hiche jeh a chu doctor hon ama hi phat chomkhat neh le chah hoi nanehsah ahile khel thei ding ahi, ana tipeh in ahi. Hiche jeh chun Hyoyoung chun phainouvin ana umsah tan, neh thei tuitui ho chu ana nehsah pan tan ahi. Ahinlah Taijo hin jail a pat a hiche chance ba kihol a chu atin, alungthim in jamdoh ding bou ana gel in ahi. Nikhat hi Taijo jong chu akigel bangbang a chun in a pat a chun ana jamdoh tan, aloi agol ho toh nomtah in mun khat a hin party ana bol khom tauvin ahi. Ahin phat chomkhat jouva hin Hyoyoung in jong Taijo chu aumna a pat in aga man kit in, in lang in ahin lepui kit tan ahi. Hyoyoung in jong Taijo chu in lang ahin lepui lhung lhung a pat a hin lou ho chu adonsah got jin, ahinlah Taijo in, Hiche ho hi koin aneh ding ham, atin ana buhlhah peh jin ahi. Chujongle jingkah tengle Hyoyoung in achanu ngailutna jal chun Taijo chu exercise ana lahpi got jin, ahinlah Taijo chu ana nom ji pon, athase sansan in Hyoyoung in ana kai jin ahi. Hiti hin nikhat chu Taijo jong bathroom che ding kisah in bathroom in ache in, ahinlah bathroom window a pat a chun ana jamdoh kit tan ahi. Hiche nikho a hin achanu Sohee chun ahin mudoh in, Hepa, hoiya nache got ham, kei jong kahung ding ahi, atin ana jui got ahi. Hiche phat na chun Taijo in Sohee chu, Hiche laiya hu kache ding, kahung vahchel ding ahitai, hiche sum hi kichoi in lang, neh thei kichoh in, in langa che tan, ati. Ahinlah Sohee jong athulou thu hisah lou chapang khat ahi jeh a chun, Kei in langa che ponge, lungset tah in operation kakibol kah in, kanu koma khatvei neipujin, atile Taijo chun athusei chu donpeh louvin taxi khat hi akhamin ana dalha got teitei jin ahi. Hitia chun Sohee in jong, Hepa, neingah o, ipi dinga neidalhah ham, atin aka toh adel ahin thu tan. Hiche phat na chun taxi driver pa chun Taijo koma chun hitin asei tan ahi. Nangni pacha kikah a ipi aum vang kahepoi, ahinlah chapang lonlhi pumpuma hitia nanung nakidelsah chu kathoh jou poi. Ipi asei ham ngaipeh in, hitia hin ken nangma nopna in nathah thei ponge, atin gari chu akhamin Taijo chu asoldoh tan ahi. Hiche phat chun Taiju in jong upai anei tapon, Sohee chu anu kom langa dinga chun ana pui tan ahi. Ahinlah vangset umtah in anu dam hitalouvin anu lim kom lang joh ana hitan ahi. Sohee in jong anu lim chu aven, Henu, ama hi gahouvin, atin anu lim lang chu angan, ana kap tan ahi. Taiju in jong anu lim chu aga vet le ama jinu joh chu ana hitan ahi. Hiche ajinu min chu Min akitin ahi. Aumdan hi aman ahet phah lou vanga Sohee hi Joyong cha hilouva ama cha joh ana hidan ahi. Hiche phat chun aman jong insunga lekha ho chu aphet lele in phat chomkhat jouva hin lekha khat hi ahin mudoh aphat in, hiche diary chu aga vet le Min in a diary a amani hinkho thusim ajih ho le lim akikapna ho chu ahin mudoh atan, Min le achanu lim jong ahin mun. Chule Joyong le ajinu Min lim kikap khomna jong chu ahin mutan ahi. Hiche jeh chun ama jong alung ahang behseh in, inlang hung le lhunlhun ahin, ipi dinga hitia hi neibol ham, hichan gei thu umtah a kakoma ipi dinga chengkhat jong naseidoh lou ham tin Taiju chun Joyong chu ana kinahpi tan ahi. Hitia amani akidelkhut thethu hon phat na hin chapangnu Sohee chun Taiju koma chun, kapa toh ipi dinga nakidel ham, lungset tah in kapa neilhapeh in, ati tan ahi. Sohee in jong Taiju hi apa ahi chu ahin hedoh tan ahinlah akihetmosah in ahi. Sohee in jong apa koma chun, Taiju chu kamu nom hih e, ati jin ahi. Hiti hin ana neh nauva jong hin Sohee in Taiju koma chun, ipi dinga nangin kapa nakinahpi ham, mi phalou nahi, kamu nompoi, ana tin ahi. Hiche jan a hin Taiju le Joyong jong lupna chunga chun akinungngat to lhon in, masang lai ahinkho phat chesa ho chu ana gel lhon in, chuteng le college khat na ana kaikhom loi le gol phatah a ana kivop uva ahi. Hiti chun amanin jong vadung panga akichepna ho ahilouleh lhatkhomna ho thu ho chu hiche jan a hin ana seikhom lhon in, hiche athusei hon chu chapangnu Sohee chun ana jakha kit tan ahi. Hiche jan a hin Taiju jong ana imu thei tapon, hiche jeh chun achanu kom langa chun ana chen. Sohee chunga chun alu angam in, Vo kachanu, nei ngaidam in, keima napan nahinkho huhdoh nange, Min, nei ngaidam in, ichanu lhon keiman hitia genthei tah a kaumsah hi kei themmo ahi, ana tin, ajinu jong ana geldoh in, chuteng le achanu chu a imut pet ahivangin, hitichun achanu chunga chun thu ana seijin ahi. Ajing ahin achanu Sohee chun apa teni koma chun, kanu toh nana len nauva chu neipui teitei lhon ding ahi. Hiche laiya chu neipui lhon lou le operation jong kakibol lou ding ahi, ana tin, apa teni chu masang lai aumnau vadung panga chun ana pui tan ahi. Hiche nikho ahin amahon jong kipah thanom tah chun hinkho chu amangun. Ahin phat chomkhat jouva hin Taiju jong latrine langa hin agachen ahile, a latrine chena a chun ana kidoupi jing mi khat hin anung langa pat a chun hetman louvin chemcha hin a-oi tah chu ahin sutpeh tan ahi. Hiche phat na chun Taiju in jong, kahinkho jong nalah thei hi, nadei nalai lai sunin, ahinlah kathin umna lang vang hi lungset tah in neisutpeh hih beh in, ajeh chu hiche hi kachanu dinga kakoi ahi, lungset tah in hiche lai hi sun hih beh in, tin agalmipa koma chun ana taotho jeng tan ahi. Phat chomkhat jouva hin ama jong thisan naisan puma chun latrine a pat a chun ahung doh le, achanu Sohee le Joyong chun ahin mudoh lhonin, Joyong in jong aganna thei lampanga chun Taiju chu ahin delin, amat toh hospital lang apuhlhung athu jengin ahi. Hiche nikho ahin Sohee le Taiju hi operation bol ding ana gong tauvin, jan ahin Sohee jong apa Taiju koma chun ana chen, apa khohelouva um chu hitin ana seitan ahi, He pa, lungset tah in neidalha hih beh o, kanu umlou nung sanga nangin jong tua neidalhah kit le kachanga i kati ding ham, lungset tah in he pa, damdoh teitei jo, ana tin ahi. Ama jeh a apan ahinkho aphal a, ama tahsa apeh got lam chu achanu Sohee hin ana hetphah kit lou ahi. Hiche nikho ahin Taiju in atahsa chu achanu operation a pat in ana peh in, achanu hinkho chu ana huhdoh tan, ahinlah Taiju vang hi ahinkho ana bei paipai tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Sohee le Joyong chu ahung kimu kit lhonin, anu le apa komin ana che lhonin ahi. Hiche nikho ahin Sohee in, tun vang kanu jong achang ahitapoi, kapa jong ahitai, ana tin ahi. Hiche aseilona chu anu lim koma chu apa lim ana koi ahitai. Hiche sanga lungset um tahtah le kingailutna ahilouleh lungsung tongkha thei movie tamtah aum nalaiyin, lungset in like, share, subscribe neina bolpeh diuvin kahin tem uve. Aban hin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.